Kita ke bawah kan? Buka lah kedai tempat biasa kita makan. Jadi kat teras tu. Okey lah. Tengok jadi ni sedikit. Jadi bilik mau istirahat. Don't leave me alone. Always. ね、もしもすべて投げ捨てられたら笑って生きることが楽になるの。また胸が痛くなるからもう何も言わないでよ。すべて忘れられたなら泣かないで生きることも楽になるの。でもそんなことできないからもう何も見せない。ね、もしもすべて投げ捨てられね、もしもすべて投げ捨てられたら笑って生きることが楽になるの。